In the merit of Miriam, the Jewish people were followed by a miraculous well which supplied them with water during their sojourn in the wilderness. The well may have ceased to exist with her passing, but its waters continue to sustain us to this day. חזל זאגן אז דער מן איז געווען בזכותו של משה, די ענני הכבוד בזכותו של אהרן, און דווקא מים דער באר איז געווען בזכותה של מרים. פארוואס עפעס דווקא דער ענין המים איז פארבונדן מיט מרים'ן, און פארבונדן אויף אזוי פיל אז כדי זאל קענען זיין דער באר בזכותו של משה ואהרן דארף מען האבן אויף דערויף א ציווי מיוחד של הקדוש ברוך הוא מיט נאך אמאל פון דער נייעס ודברתם אל הסלע ונתן מימיו. איז דער נקודה אין דערויף איז בהקדם וואס דער רמב"ם שרייבט אין פירוש המשניות איז דאך דער דין אז בכל מערבין חוץ אז מיט מים קען מען ניט מאכן קיין עירוב, איז דער רמב"ם מפרש אז דער ענין המים פון וואסער איז כאטש אפילו מען מוז דערצו אנקומען, ווארום אניט איז דאך דא א צמא, וואס צמאון איז דאך נוגע אין קיום חיות האדם, אבער דער תפקיד המים איז אויף פאנאנדערפירן דעם מאכל און דעם דם בכל חלקי הגוף. ער איז מרכך את האכילה און איז מוליך את הדם בכל הגוף, און דערפאר איז אין מערבין, דערפאר וואס אויף עירוב דארף מען האבן א מאכל וואס עיקר עניינו איז מזון מצד עצמו. וואס דערפון לערנט מען אויכעט אפ די אלע עניינים וואס זיינען דא בגשמיות, דערפאר וואס זיי זיינען דא אין רוחניות, וואס דערפאר איז דא דער ענין המים בגשמיות וברוחניות און אין עבודת האדם. אזוי איז דא אין כללות מבנה הבית הישראלי, ווי אזוי ס'שטעלט זיך צוזאמען א אידישע הויז, ווערט זיך פאנאנדערגעטיילט, ס'דא די עניינים וואס ס'ליגט בעיקר אויפן מאנסביל, אויפן מאן, ס'דא די עניינים וואס ליגן בעיקר אויף דער פרוי, זעט מען אז דער ענין פון דעם מאן איז אז ער זאגט א הוראה כללית, אז ער גיט א נקודה אז מ'דארף איינשטעלן די שטוב, און מען דארף איינשטעלן די ערציאונג פון די קינדער אדער די אויפפירונג פון יעדערן פון די בני בית אין אן אופן אז דאס זאל זיין ווי שטייט אין שולחן ערוך, בשעת מען דארף דאס צוברענגען און פאנאנדערטיילן אין אלע פרטים, אויסשטעלן די אלע פרטים פון די הויז-פירונג, און אויסשטעלן די אלע פרטים פון די ערציאונג פון די קינדער, און אויסשטעלן די אלע פרטים פון הנהגת בני בית א ביז אין דעם פרט היותר קטן, אין דעם קלענסטן פרט פון דער טאג טעגליכן לעבן, זאל זיך דארטן אנהערן אט דאס וואס דער מאן האט געזאגט שמע ישראל הוי' אלקינו הוי' אחד, אינדערפרי איז אט דאס הענגט אפ אן דער עקרת הבית אז זי נעמט דורך אט דער געדאנק און זי פירט אים דורך דערנאך בהנהגת הבית לכל פרטיו, וואס אזוי זעט מען במוחש סיי ביי יחידים און אט אזוי אויכעט אפילו ביי נשמות כלליות, וואס דערפאר געפינט מען זיך אז אפילו ביי נשיאים בישראל. ביז צו אחד היה אברהם וואס דאס איז געווען דער ערשטער איד, איז בשעת ס'איז געקומען צו חינוך הבנים האט זיך אברהם געגעבן די הוראה כללית אז ס'דארף זיין וציוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך הוי' לעשות צדקה ומשפט, בשעת ס'איז אבער געקומען צו פרטים פון חינוך, האט מען אים אנגעזאגט אז אלץ וואס שרה וועט זאגן איז תשמע בקולה, אויף אפטיילן אין חינוך פארהיטן וואו מען דארף שיקן דעם קינד אויף מחנך זיין און פון וואס פאר א חברים מען דארף אים אויסהיטן, וואס אט דאס האט באווארנט שרה און מ'האט געזאגט אברהמ'ן אז אין דערויף דארף ער הערן וואס שרה זאגט און אזוי אויספירן דאס. וואס אט אזוי איז אויכעט יעדע אידישע טאכטער, וואס זי יעדערע פון זיי ווערט זיך אנגערופן בת שרה רבקה רחל ולאה, איז בשעת זיי פירן זיך אין לויט די הוראות און לויט די דוגמאות דעם ביישפיל פון די ד' אמהות, איז אט דעמאלט איז דא דער קול אשר תאמר שרה תשמע בקולה, אין די עניינים פרטיים אויף וועלכע ס'האלט זיך די אידישע הויז לכל פרטיה, אנהייבנדיג פון חינוך הבנים והבנות, ביז די כשרות המאכלים, ביז די כשרות ההנהגה מיט שמירת שבת ויום טוב ותוספות שבת ותוספות יום טוב, וכל הפרטים וואס איז דא בחיי האדם. וואס אט דערפאר איז אויכעט בשעת ס'איז געווען ביי אידן די התחלקות פון שלשת הרועים ווי די גמרא זאגט אין תענית אז דאס גייט אויף משה אהרן און מרים, איז געווען אין וואס איז געווען די ארבעט פון מרים'ען איז זיך נאך אז זייענדיג אין מצרים איז זיך זי ואמו האבן זיך פארנומען זיך מיט אויפשטעלן א דור פון קינדער וואס זיי האבן דערנאך געזאגט זה קלי ואנוהו ווי ער זאגט אין מדרש אז שפרה און פועה איז דאס יוכבד ובתה מרים אט אזוי איז אויכעט דערנאך ארויסגייענדיג אין מדבר איז וואס איז געווען זכותה של מרים וואס האט זי קלאר געמאכט און ליכטיג געמאכט אין ביי אידן זייענדיג במדבר דעם ענין המים אויף פאנאנדערטראגן די מן וואס דאס איז לחם מן השמים דער א אידישע חיות וואס נעמט זיך פון הימל זאל מען דאס פאנאנדערטראגן אין די אלע רמ"ח איברים און שס"ה גידים ביז אין אלע עניינים וואס זיינען געווען דעמאלט פארבונדן מיט א אידן איז דאס געווען דורך בארה של מרים, דאס האט קלאר געמאכט און ריין געמאכט און ליכטיג געמאכט מרים הנביאה. און דערנאך ווי ער זאגט אז מיט ותצאנה כל הנשים אחריה, שטייט זיך אז דאס מיינט מען די אלע נשי בנות ישראל עד סוף כל הדורות גייען אוועק נאך דער אנפירערשאפט און אויף דעם וועג וואס מרים האט דורכגעטראטן אויף ברענגען די בארה של מרים די מים פון דעם באר בכל ענייני בית ישראל.